chonde nkhani musayisire panjira, imvereni paka kumapeto, komanso muipange like, share, komanso subscribe alendo nonse omwe simunapange subscribe pano pa Lahiri KTV. Achakwera ngati mwachita nawo chifukwa chofuna president mkhaleso, izi likhoza nena kuti mwachita nawo chifukwa chachani. Wiki yatha mudayankhula Chilimali pompo kunena kuti ineyo akanisankha ku MCP nkayima nawo. Kodi convention imene inachitika liti ku MCP? Maganizo amene anachitika liti ku MCP? Meeting imene inachitika liti ku MCP? Kuti iniyo mkanene kuti ndikayima nawo. Sada kupusitse na china chimwendo chikhale ng'oma kuti muyankhule zimene zija. Anawo atasewera game yayikulu cholinga kupakeni manyi pakamwa kumaso. Achakwera nduna zanu zitatu izi, a Moses Kunkuyu, zikhale ng'oma, Chimwendo Banda, anakuyikirani kumadzi akubafa chikujamati ku Gologota nkukusiyani kumene koko chifukwa inu adakugwiritsani ntchito kuti muyankhule mopusa pa msonkhano kuti ndi maso. Kodi pamene paja mudachita misala Achakwera padalizo vaisa adalipo mpaja, akuluakulu boma adalipo mpaja. Kodi mawu amene aja anthu akatenga zichamayankhula zija nkulumikiza nzangozi anthu aziti chani mukana kuti ndinu a president athu a dziko la Malawi, Dr. Achakwera, mukudziwapo kanthu za ngozi imeneyi. Ndiye mukuti anthu asamalankhule asamatani ndini nomwe munkanena kuti ndi ufulu wathu timakulembani ndinu ntchito. Kodi ndikakufunsani Achakwera kuti adakulembani ntchito ndani kukhala president? Inu mudangolemba nduna zanu, inu adakulembani ndani kuti mukhale president? Tinakulembani ndife anthu amene mukutetsa kuyankhulafe. Ndi ufulu wathu, ndi demokrasi. Zomasakasaka wanthu zija nzachifedulo, zakupha anthu chipani cha Malawi Congress Party sizili mwa munthu, zakupha anthu mchipani cha mboma mchipani cha Malawi Congress Party sizili mwa munthu, zili mchipani. Ndidafunsa mbuyomo kuti MCP mudasintha malamulo oyendetsera chipani chanu mademokrasi etabwera? Mudasintha malamulo anu amene kamuzo adagwiritsa ntchito demokrasi etabwera? Mudasintha mnayika malamulo a demokrasi? Simudasinthe. Imfa imene wafa Chilima ndi ya Samula Machel, madolo wake agwiritsa ntchito mapulani ofanana, koma iyi apanga mwaukape chifukwa nzachionekere kuti Chilima achitosasantha, Chilima achitokong'ontha. Ndibwerezanso kunena kuti Dr. Achakwera, ngati si inu, ngati palibepo inuyo kuti mwapha nawo Chilima, ndiye kuti ndinu opusa, simunekero khaso president ayi. Anthu akupanga zinthu mbomamo, nduna zanu zitatu, Moses Kunkuyu, Chimwendo Banda, zikhale ng'oma, kuphatikizirapo mkaka kuchipani, akupanga zinthu inosadziwa. Chitetezo chanu nchotani? Ndege yayima ku airwing kumakasewerako kumene kuja anthu sikumapitako, ndege yotako ayendera mawa vice president kupita ku trip. Zikuchitika zachibwana zokhazokha ngati ndege yaufiti. Ndege ya ame ndi imene imakhala chitetezo kuposa ndege ya mapassengers ya makampani wamba. Kukwera ndege ya nkhondo president or vice president ndiye kuti amakhala ali safe. Tsono Chilima anali relax kwambiri kudziwa kuti ndakwera ndege ya Malawi Army imene masignals ake amakhala pena paliponse. Munasembanitsa mawaya mndege kuti mafuta zoneka afulu tanki. Mapanga spray mankhwala mndege kuti pilot na anthu ese akakhala mmene muja after some hours ndiye kuti azikhala dize ngati amwa fansida osadya. Kodi munamwetsa mbuye tengeni? Mndegemo munapangamo spray chani? Mndegemo munasiyamo kachani kamene kanadzatumphuka nkupanga spray ndege ili mmwamba, anthu nkupanga dize nkumakhanga tagona, pilot osadziwa kuti apita kuti, nkumanyengezera kuti nyengo. Mtaona kale mapulani kuti iyayi ikasokonekera ndegemo mmwambamo tiziti nyengo, anthu aja mutachita drug. Pilot was drugged, all of them they were drugged
because zikuonetsa kuti spray imene inekidwa mu ndege kachubu kamene muneka mu ndege nkotchera kala kuti psa ndege ili mwamba anthu osafowoka ngati amwakada msana. Zikuchita kuonetsa kuti ndege inatera koma kutera kwake inakhukhuluzika anthu sadafe mwakong'ontha. Kodi akati ndege yagwa ndi kuti anthu afa yoti ayayaka anthu ndi amafa. Kodi mafoni anthu ali kuti? Mafoni wonse anthu ali kuti? Kodi black box imene machita rekodi mmene momo anthu amalira ngati pilot namba zake unali kulira mmene momo amayankhula mawu mmenemo zena amaziona. Black box record ili kuti? Mafoni anthu onsewa malemu aphedwa 9 kuphatiza vice president ndi ena 8. Mafoni awo ali kuti? Kodi mmafonimo muli zichiyani? Daudi Suleiman kumakra ayenekera kufotokoza bwino. Kwayankhulidwa zambiri. Chilima tithana naye ndipo tiyedzeka. Ife timachita mapulani usiku, ndale zathu nza usiku. Kodi munthu wapanga zinthu za usiku amakhalanso kufunira zabwino ngati? Mbala ikabwera mnyumba imapanga zinthu ziwiri: iba ukayiona imakupha. IMDF, Malawi Defense Force, mwaloleranji kuti mchizichitike zoterezi? Kodi nchifukwa chonena kuti Chilima adati makalata onse akatangale okhudza sata IMDF abweretse apa? Kodi chimenecho nchimene chaphetsa Chilima? Makalata atafufuzidwa padapezeka dzina la Achakwera, nduna ya Achakwera, nduna yachiwiri kwa Achakwera, akuluakulu a Defense Force Malawi. Kodi zimenezi zimene zaphetsa Chilima? Kodi Chilima pomukhulukira milandu ija idali nyambo? Ndanena rine kuti milandu iyi isakhale nyambo, akufuna kuti abwere pafupi azimutuma. Chifukwa chachiyani? Padalipo ovuta kuti Chilima azimutuma ndi suspension ija. Nde mapulani onse atatheka kunali konena kuti abwana mkhulukireni milandu muthetse. Chifukwa milandu inathetsedwa popanda mutu wake mosaoneka bwino. Ine danena kuti milandu sitha chonchi. Ngati milandu ikutha pamafunikani othetsayo anene osanti ya khoti ndi a DPP athetsa milandu aso anti corruption avomereza mosavuta. Martha Chizuma pochoka pampando adanena kuti mbomamu muli zovuta. Sikuti iye uchadala against Chilima iyayi. Magwiriro a ntchito komanso akusiya mpando anawuzidwa zambiri amene ucha ukangovomera china chilichonse kuti mlandu watha ukasainire kuti wathetsedwa mlandu. Adalipo adathetsa mlandu ndi Achakwera motsatizana ndi zikhale ng'oma kunkuyu ndi chimwendo banda. Zipani zonse zimene zimapanga za uchitsiru mdziko la Malawi polamulira mmakhala anthu 4 or 5 ngati apo ayi 4 or 3 amene amasokoneza chanelo ineyi yonse, system ya dziko la Malawi yonse, kuyambira ku polisi, ku army, ku state house. Anthu atatu apena 4 amasokoneza. Tibwereza mbuyomu. Chipani cha DPP sichoyipa, mudali anthu 4 or 5. Chipani cha UDF mudali anthu 4 or 5. Chipani cha PP mudali anthu 4 or 5. Anthu ake nomwemwewo. Nde chipani ichi cha MCP ichichi nkhanza zawo zili mchipani mmalamulo. Nchifukwa nkadanena kuti Achakwera sangapange zimene akufuna poyendetsa bomali, ayenekera kutenga za malamulo za MCP. Malamulo ake kuti ali sakwadziwa amati chiyani. Malamulo achipani amendetsekanso boma. Kodi fiti imene ili ku Malawi Congress pano nyotani? Ufiti umene kwangotani? Chilima waphedwera pa mbendera ya Malawi imene adanena mwana kuti ndzafera mbendera iyi. Koma nzoona adi wapita nayo. Adali msilikali wopanda training, wopanda ophunzitsidwa, msilikali wobadwa nawo. Number 2, Chilima, Dr. Chilima ikhale nsembe ku dziko la Malawi kumbiri ya Malawi Congress Party nkhanza zake. Chifukwa ena asadzayerekezenso panga nawo mgwirizano.
komanso kukhetsedwa madzi mdziko la Malawi sikudathe, kukadapitilira ndipo sikutha kufa anthu. Ndazanenanso kuti chipewa chimene ambovala chakwera cha raundi chija si chipewa wamba. Posachedwapa timva zina anthu anangoninyalanyaza si izi. Ndiye pali zinthu ziwiri achakwera ngati ngozi sikuwakhudza ndi kuti wasakhalenso president ndi wopepera ndi wogona ndi atulo, chifukwa anyamata akwasewera magemu akuluakulu. Ngati sichikuwakhudza chiwembu cha Chilima ndiye kuti iwowa ndi useless person we never have in Malawi. He shouldn't be a president at all in dziko la Malawi. It's just a useless man. Apite kumachali chuku chifukwa anyamata awasewera gemu yoti iwowa panopa ngoti asa mavuto onse aapaka iwowa. Nthawi imene achakwera amalengeza kuti ndi maso Chilima ali pompo, vice wake ali pompo. Amene adawauzayo ndi amene wapha Chilima ngati sala achakwera. Munthu amene adauza achakwera kuti achakwera mkanene kuti mwimaso pa msonkhano Chilima ali pompo, amene yoyo ndi amene wapha Chilima. Achakwera afunsa ameneyo ngati achakwera sakuzidziwa. Kwa mmene zikuonekera muzikuonetsera achakwera akudziwa, koma ngati sakuzidziwa ndi kuti si president iso. Sali ndi mphamvu alipo anthu amene akuyendetsa dziko. Zikhale ng'oma chimwe ndo banda Moses kumkuyu anthu amenewa. Futi imene aphera witika ndi aboma mpaka na lero zungoti ze kukasiya kundende munthu salary akulandira akudya bwino usiku kumagona kwawo. Usatuluke mnyumba tizingoti uli kundende ndende nzaboma ndananga kafuseko. Chilima waphera ufulu, waphedwera ufulu wa anthu. Chilima was icon, superman, amene iyeyo akawapanga za ndale samanena kuti voterani ine. Chilima was a superhero, amadziwitsa anthu ufulu wako wa iweyo monga mbadwa ya dziko la Malawi, mbadwa ya mdzikolo. Amakuuza ufunikira kwako kuzidziwa, samanena kuti voterani ine. Dr. Chilima wapangitsa anthu kulowa zipani achinyamata kumadziwa ufulu wawo, samatolowani ine kalamulo wa UDF kalamulo wa DPP kuwamudziwa kuti ufulu wanu ndu uwu. Nchifukwa chake imfa ya Chilima yakhudza wina aliyense. Ndi fiti zitatu ananjoka okha ochepa Malawi Congress Party, koma ambiri masupporters a Malawi Congress Party akhudzika za imfa iyi. Chilima sadzayiwalika mu mbiri ya Malawi kafede kake akupita kumaliro. Choyamba adamba Ralph Kasambala ndikamponya mu lodge. Kodi lodge manager ndi namba chani lumuyo? Kodi lodge manager adapita ni galimoto ya mtundu wanji imene amayendera? Kodi lodge manager phone za Ralph Kasambala ma communication yake amapangadi ni mkazi uja kuti apite ku lodge? Kodi Ralph Kasambala wayeza uda mdziko lake liti kuti lidzoti amupha nchani? Dziko la Malawi lomweli. Nthawi yomweyo Chilima nkuphedwa. Ralph Kasambala anali lawyer wa Chilima, amene amakumana ndi Chilima asanaphedwe Ralph. Chilima amachokera ku South Korea kuti athetse mgwirizano. Chilima amakumana ndi Ralph Kasambala kuliyongo kuti mgwirizano uthe, koma chifukwa cha mafoni waphetsedwa. Chamupha Ralph Kasambala, chamupha Chilima ndi Tonse Alliance. Dzina limene lili la Tonse Alliance ndi limene lamupha chifukwa kunali kuthetsa mgwirizano. Ralph Kasambala wafa bwanji? Kodi eni lodge, amanager a lodge, tikaona mabuku mwaomo muli Ralph Kasambala kulembetsa kuti walumu yakuti ku lodge ito anthu amalembetsa. Kodi Ralph Kasambala ku lodge imene yoyo wakhala kupita kangati mbuyomo? Wakhala kulowa kumene kokwana kangati? Kodi room imene amagona Ralph Kasambala ndi room namba chani ku lodge imeneyo? Ralph Kasambala na anthu andalama zawo sangapite ku lodge yopanda security, sizingatheke. Even kuti andi afuna mkazi sizingatheke. Anthu aja ndi andalama. Anthu ambiri ngati amene aja amapanga rent mnyumba yabwino. Kagulu masonkherano mapanga rent mwina mweri ya 10 muja woti kule Gallery Boy kuli chani
nkumapita mchibwezi kumene kuja. Ena amatero. Rafu Kasambala akatenge hule mkazi chibwezi nkupita ku lodge. Nzoona zimenezo. The whole Kasambala apite ku lodge ndi mtsikana. Ndiyeni Chilima nkumafa popita maliro a Rafu Kasambala. Rafu Kasambala ndi loye wa Chilima amene amamuthandiza za malamulo. Bwino tu bwino.